Ia vi ia le tuan ni tai au ma te mo fie. Tai au fo iua Samnia ma tāpena ine e lo tātua tua. Ia ua mwhai e fo i ona tātua sila whai lungo ngānu malu pia wali ea. Ia ona ole au nanga ale Kingdom, ale Global Kingdom TV channel. Ila na whasoa ole malu tai au whani nganga. Alau tei nei tātou se talo. Ia ona tātou whai mea whasolo ai lea tu sa mali tātou po kalame. Ua tala mai le langile mamalu o oi oba. O whaalia fo i le vani monimo ngā nuenga au awa lofa. E se ai leo le whai salamo ma whapeane lo wa ngā ngai. Ia e whamanu wantu ia ioba. Mea o mafo i o tonu ia te mātou. Ia whamanu i lona suafa pa ia. Pa ia nei tai au toa, ma tai au māta mo fie. Pa e saunia tap maa, mo i mātou e whatau muina i fōi o mātou wana wina. O mātou whaiba, mo mātou tofi. Ia te o nei tofi mai wana wina ai i mātou. E whai malima mawai, a wā oe malo i le nei larolangi. Ina ia whaialo whina ngalo i larolangi e te o na whaia le langi tama. E bana au ngan whaia i lau whao unga i mea whai ngan wenga. Ia ai sili lau whao unga i whanongo longo a lau whanau. O lau lava upu e malia ai o mātou loto. O lau lava upu le ali ie o se mai la aua ngā mo i mātou. Ia a o mātou tāpena pena. Masao ni uni ai o mātou tangata. Eli ie hala i le mātou wola whaatalitali mo oe. A o le mātou wola whao ngā ina. Mo oe malo. Whamia mai oe ngā whaia. Fo ia te oe le vi ingono o Yesu. Amene. Ia ele suafa manu malo Yesu Keriso. Ia e avea ia ue whai masui. Ia ole au nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana po kalame. Ia ole malu tai au whaanea nganga. Mātou te ofa alofa ma whaantalo whaatuai sa moa. Ia mai o whaantomutomunga se io o iona e. A talo whaantufoi nei mātua. A sina o le atunu. I lau whaafonga anga ma lau tāpua inga. Ia vi ia le ri u tātou au lia mai manuia le nei tai au fau. Ia whao popo ina fo i loto soifua mo le tātou wola. O le vi i ngā lava e tō mau i ante. Ia whātalo whātu le lau le tala le lei. Pa ia māwalunga i o na tūlanga whālupe ina. Whātalo whātu fōi. Ia mātu e kālesia le tāpua inga le Samoan Assemblies of God i Kitone. Ia suai sunga le whawhengainga ia mai eva oka mo i whanatui anu fōu. Mai se fōi tāpua inga maua nei o mātua mālolo, mānu mālo. Tunga le whawhengainga ia Fele, so mātou tina ia Felila, Fonti ia Fele. Whataitele ali tau titalo, whataitou tāpua inga. Ia o whapenao na whaivaila o whanau. Ia wā ia malona malo. Antalo whātu fōi. Ile aingo ke riso, ke lava se meo e maua mai ai nei au aunanga. Ia se atunu o e maua mai ai. Ia e whātaro whātu le porkalame. Ale malu tai au whaale nganga i le nei tai au. Ma lore soifua, ma lore langi mamavi ia le li. Amen. Whātaro whātu le uso au auna sunga i whawhengainga. Ia fiu ma silifiti ma le whalitua ia ana. Ia mali tāpua inga mau, mai sipo i leuso au auna. Ia fui bono. Lale ia mali whalitua ia lintasi mai Brisbane, Australia. Ia mi ia le atu whātaro whātupoi. Leuso au auna. Ia le songa i whawhengainga ia Pureta. Mai kōta mali whalitua ia Sarah mai North Walo. Ia ai mai se foi ia le au whai ngā nuenga i au kilani. O usa foi ma. Tua whawhine o auna whalitua. Ia olo tātou nuti mea fantasi. Ile au unanga Global Kingdom TV channel whaatai. Vi ia le li. Amen. Ile tātou au unanga. Pantalo whātu foi tua whine ia anatomia mai Amerika i malo tele. Malol so i fua malol langi mama. Vi ia le li.
ai mai se foi le uso toi ina ia le atino ia malo fo ma fulu malo so fua uso malo le langi mavi ia le li ai mai se foi le sunga ia te pause osi frame malo lava le tato ngānue na whai mo ia molona malo o le uona ia piua lesi ia mapol kalame uma ia le atua whaatai ia tātou teimi u whaamanoaina awa ia malona malo nisi foi le ua vavi lunga le alu le en kolosi nei mai tau tātou ia whaatalo whaatu ia te oe malo le soifua malo le langi mama bi ia le li ai mai se o tātou sponsors ia e pei ona la po la to pito la au ia o lo tātou ngā lue fantasiai ia awa lava ia malona malo ata lo fat foi se usa wauna songa ile le awao ia yo sua telea ia a lo se fua malo langi ma uso ia ele le umar fayaso le li amen ata lo fat foi le tu al bai yo na o nai le usa ia yo sua telea ia ele carpenter's house Assemblies of God in Stocks Valley ia ia ona malfalitua malekalesia iona tulanga fa lupe ina ia fa taile talo fa taile tapo inga ma walunga i pele vi inga oleali amen ole tanto wa maluta hau fa le nganga ile nita yao ia ua toi fa wa wina le tanto mata upu ia e pe ona tuua mai le aso na nafi amen o le tātou wautu, ia o le tātou whasoa, ia o le alofa sili o le atua. Amen. Tale tonu foi o le tātou iai le vai tau o le, te ua o le vai tau o le Krisimasi. Amen. Ia e whai ne alofa ai ia, le tamā i le tina, o le tina i le tamā, o mātua i whanau, o whanau me mātua, ia e mai se foi fai me alofa i tonu ia o mafutanga o lo tātou ngā lulue ai ka le sia i nai whanau ia wale lātou kito la au le ngālu le tātou mafuta fantasia i ma ngā lulue mai se ati tonu a au ngā sa ia o teimi a foi nei e whātau nui nai le tō o le fai me alofa ia o le komite le au ngā sa ia ina ia tātou whanau. Nā sina mea lofa au le anta wha pāhali atu ai le nganga fia ma le nganga whaatai. Ia ono o tātou ngā luenga i le atua malona malo i ia i le li. Amen. O le o le alofa ia peko ona tātou tala hai ana nafi. E tu sa male tanto tu spaitau a tonu foia na ua mangaia lungo le lao ai lau mai foi ia le tau wai e tu sa male le tai au ia ofua ia o le alofa o le atua ia te tanto o lana fasoa el tino le ai o tanto ai ia o le nganga o le fatai le atua i lana fasoa i le taimi ma le taimi ele ngata o fu o tino po fu o le alofa ia o le alofa silisili o le atua ua faitauina ai oe ma ia ua auia mai ai lenei tae au e whaupopo i o tātou wasa o faitauina ia o tātou iai lenei o langa le atumau ia a faifo ua langona le leurama le malaka le malingi o loimata ono le malanga le maliu ma le oti ia avea ia le do kalami o maluta e au fa le nganga ia e moli atu ai se fa ma fananga o Yesu ana fetala i am ia e fa noa ia o wa fa ma fanaina ina to e ona taua teimi e fa ina le tanto te a mai pele o tanto loto pele o tanto ainga ia ai ona paulava o le polkalame ma fuafuanga le atua o le awala le tātou te ui ai le awala le tātou te ua ai le nei lanolangi ai tātou whailoa i maia amen
wala le awala le si awala ia o le taimi e whaatau ina island si tia ia o le tātou o e tatau ana tātou o ese ma le nei lanulangi o no le tātou te mawhatia ai ki ngā inai oi ki ngā inai mātou amen le ngātai lea o le tele o mau whaana me labi ai ka ua amen le tātou o aua e malama le lei ilo watua lea na lua kei loa e fia pa pe mai le au na le ie mal fa maon ia ul fan mai e fia o logo li o le upo lopo se upo e te le lo na pa tau moina ma le winga o le alofa ke ko la tato baba ia tu ia ile upo e leni e pie fano na pa matalaina o le stati la ia o le alofa le pa ana matua ia le tātou tala mai ai e pe ona tala noa mai ai le apostolo Ioane i le mafutanga le tā uai masengo o tangate stono le mafutanga le la tala noa mai ai pa matua i le mafutanga o le alofa lona lua ia o le fili o lam o le alofa le a le uso amen e tā ua la inisi whaawinanga o le fili o lam o le alofa fa le tangata amen o le alofa la le fa le uso le pa mai ai la tuspa ia e woa mo so uma ai uso a mo so vale haleluya mai le si upa ta ua o le eros la ia o le alofa le fa le wo o le alofa o le tamaitai i le ali le ua wha moe o lana wo mo le lumanai a pena foi le tamaitai i le ali ua iai lona loto mo lona mafau o lana wo lea amen ia a wale anga i atu i le lumanai aleluia ia ma le alofa a kapela ia o le alofa le fa le atua e lam tātou wawa i atu tonu o le tātou matau. O le fafola mai ai le alofa wha le atua a kapela o le alofa sili o le atua o le alofa wha tino o le atua. Le ngatai lea o le start i la po le alofa wha matua e pei o na tala noa mai ai tu stala. A le ngata fo i lea o lana fautuanga e manatua i tātou le alofa wha fili o la o le alofa i lo uso. Uso tu ofe, o le uso fa le nganga. Uso tonu o le mafutanga, le lai tala noa mai ai le tātou wa, tā upu le nei tai au. Amen. Pe lao na fa ngata ai le tātou wa, ma tā upu ana na whiri fai upu le spuru. A le lau fai tau ina atu le tātou tus fai tau, ia e tusai ma le tātou fa soa fa le nganga, po le ma lu tai au fa le nganga ile nei tai au. Amen. Fa mai le fai upu le spul man tasi anga il fai upu e lua spul man fa. A wale polo inga le nei, wa utou fa longo iai, talu le amatanga, ia tātou fe alfani. E le pei o kaino nai lo le anga, na fasioti fo i lona lava uso. Tia foi le mea na ia fasioti ai i anteia. Ono lana mio ina leanga. A o lea mio a lona uso ua tonu. A o lea mio a lona uso ua tonu. O usoe a ua tau te ofo. E a ita mai le lalulangi i ante o tou. O i tātou ua tātou loa. O i tātou le ola sa i leoti. Awa o loo alo lofa i tātou le auso. O se le alofa i le uso, o loo tū mauia i le oti. O i lātou uma o e ita i o lātou uso, o fasioti tangata i lātou. O autou loa foi e le aise e fasioti tangata, e tū mau i ate ia le ola e whaama mau. O le mea lava le nei ua tātou loa i le alofa, ina ua tuu ina atu e ia, o lona lama soifua, e so iai i tātou. E ta tau foi o na tātou tu ina atu lo tātou wola, e so iai le auso. O se ua iai le oa le lalulangi nei.
Pe ai lo atu e ia lo na usa ua matiba. Ai punitia lo na loto alofa ia ante ia. Pe fa pe feo na tu mau le alofa i le atua i le tangata. Lau whana ue, a wane i tātou wale lofa tau o le upu ma le ngutu, a o le a mio ma le wha maoni. O le mea fo i lea ua tātou loa ai, ua i le upu moni i tātou, e mauti noa fo i o tātou loto i ona luma. A wapia a whai e whaasala o tātou loto i ate i tātou, ua sili lava le atua i o tātou loto. Ua sila fia fo i e ia mea uma. Le au pele, a whai e le whaasala o tātou loto i a i tātou. E mauai e i tātou le whaamalosi i luma o le atua. O mea uma fo i tātou te ole atuai, e maua mai a te ia. A wā ua tātou tausi i ana polo inga, tātou te whaia fo i mea le lei i ona luma. O le nei fo i lana polo inga, ia tātou whātua tua i le suafa o lona alo Jesu Keriso, ma ia tātou whānwhani, whāpei o na tuina mai eia o le polo inga ia i tātou. O le tausi fo i ana polo inga, o lo tu mau le i tutonu i ante ia, o ia fo i o i tutonu i ante ia. O le mea fo i le nei o tātou loa ai, o lo tu mau o ia i tutonu ia i tātou, a wā o le anganga ua ia fo ina mai ia i tātou. Ia whamia mai le tua e tusa ma le whaitawina o lana fionga, ia fo i pea ma tu mau i ante ia, lona vi inga e whama mau. Amen. A tātou mata atu le whai upu le sfurmalitasi. Le whapea mai. A wā le polo a inga le nei ua o tau whaalongolongo i ai talu le amatanga. Ia tātou whaalwhani. Amen. E fōlinga mai. E peiwa i ai se e ese inga i stongo le mawhitanga. Pe e fōlinga mai, wa le whealo whangi te tongo le mawhitanga. Mana tua na tātou tala noa, o le iai talitonunga te tele le e whea ngai ma tangata talitonu o tangata whātua tua i to tongo le mawhitanga. Le ngā mai ai se la pata inga, ina ia tau mawhai, ina ia awane i nau la tau loto i le lalolangi. Le iai tangata ia. Tangata ia e ta ua o le vaenga le au Gnostic. Ia ma le vaenga le au vaenga e Peinise. Ma taulia la, o le Peinise me whanau mai ai, le au whapaupau. Ma i lātou o ma mawhateli o lātou, manatu, ma whātou mawina i o lātou loto, le talitonu i mene i o tū maanga i whanua. E ia la tua tunu o ia o tū whapaupau. Maanga o la tau fo ianga i whanua o anga whapaupau. Pea lai tau tala noa mai ai. I le tu ai ngā lofa lea ta tau o na whanau to tonu o le mātanga. Langa leo titana mai whai upa suma le tasi. Pai mai, o le polo a inga le nei na utou whaalongolongo i ai talu le amatanga i a tātou whaalwhani. Polo inga na mai a mose, i ai tū la whono. I ai foi polo a inga spulu le na tūsia. Ai sau Jesu ina uafio mai Jesu, a fi polo a inga i ai se fulu. Amen. Le whapea mai, ua mua le polo a inga sili. I au tau a alo whātu i le atua, i le loto atoa, le tino atoa, ma le anganga. Ai mata lea, i le tangata atoa lea ua mai, e tatau o nā alofa le tangata atoa lea o au. O lo loto polo ma whau a mea tasi. O lo tino, ma le anganga o le tangata atua lea. Ia alofa i le atua. E mata lea. O lea te tū,
ia ma ta o le vertical no mo winga e ta o no walofa i atua alofa lo tangata a toa i le atua e pei ona o walofa i a te a ulama ai longa i eise tangata e halu tango i lona se tu loa pei fo se mea ma ai tano se le ai lona tino awa fo il tinga e le anga ai lona tino e a whai nai amen ai longa fo i nofo se si anu a mai se mai la au se tu lo inu leanga lela e wha leanga ina ia se longa ua matua wha o so ina ia ua matua le saolo na mawhau o na anu lo le whaitulanga ia amen o le tangata a toa le mana o mai ai i il polo inga e alofa atu i le atua e pei ona alofa o ia te ia lava alofa au ia te au lava o te le whai ai se mea e le anga aia e wha le tonu aia o te mai ai amen a whaila o te alofa ia te au awane i whaia se mea le anga aia e wha pena uma lo ua lofa i lo ua tua awane i whaia se mea ti ngā i lo ua tua matoa ta mai ai lo ua tua ia te pa mai leo le polo inga lona lua le ta whai ai polo inga mos ia e alofa fo i le lua te tua oi pei o e lava fo ia te oi ai mata ai fola o le ala ua horizontal ia le alofa ta mua ta lo lofa i le atua pei o ia te oi a le ala ua ta lo lofa fa safua le au tafa lo ta lofa ai mata atu la ia le i le tatia mai o le sa taulo i le alofa le tala noa mai ai Yesu i le polo inga na fifi ai ia tula fono mai le amitanga mai amos e ole atu ua le mafutanga ole a fio Yesu i te riso le lani ai au mai e lor polo inga fo pa mai loa Petelu, Jakopo, Ioane patolo mai o toma ia o tou fealofani e iloa i le lalolangi o so o tou e au tou fealofani e alepa mai ia i al tātou pe upule spulmatas e fōlinga mai ua iei se mea o whaale tonu o le mafutanga pēa ua le eise fealofani e fōlinga mai ua iai nisi ua ngai talitonunga nei amen ua lainga le fia tangata ia e to tonu o le mafutanga ona ua iai le mea ua tupu ua o tangata ia le talitonunga lea ua tupu ai loa la se masainga ma se te ese a se inga po se le fealofaniga i to tonu o le mafutanga le le tala noa mai ai o le alofa o le atua e sili o le alofa whaatino o le atua na au mai ai lo nā tali ina ia maua le lenga kei lao na tāua o le tātua alofa i le atua o na ua alofa mai le atua ia te tāua ua maua ai le lenga a i tangata ma le atua e whapena whailo wa lofa i le uso. O lo uso atu, ia wa ailonga ita le si uso, paalitino mo tātou tua whawhine. Le ai, o le ngangan o yo le manatu o tātou ainga. E sānwhea le whealwhani, ia maua le anganga o le whealwhani ki tonu a ainga, e maa naia i le lei, maua i le leinga, maa o popo ai le ainga. Amen. Tau mau meo misa, te ese a inga, tonu a inga. Ai a maua le anganga o le whealwhani, uso ma tua whawhine, mauso, ma tua ma whanau. O le upu le ma moli mai, o le leinga.
e le fa mai ai ua fa mai le apostolo o le alofa mai o le atua ia te i tātou ono Iesu Keristo lo nalo ua maua ai lo tātou le lenga ma lo tātou tamā ona sa tātou vā mamau pa pena foi la le tutono le mafutanga i lo uso a Keusiano i lo uso a auauna e tatau ona tatau ona tātou whialo whani. Nea ngai loa la le larulangi le lātou tilo mai, pa le lātou mata mai, pa le lātou mai tau mai, o i tātou le whanaua le atua, pea tātou whialo whani. Ai le o le whaua o le malo o le tangata ia. Amen. Le lai mata ai, e le ngata o oi i le atua, vertical, ia ma le horizontal, ia o lea, o lo walofa lea i lo uso, le mata mwhatatia mai ai, le ata o le sātaulo, ona o le tangata lea na sau e whaile le leinga, o ia mai le atua, amen. O lona alofa foi, na alofa ai i ona tua oi, e pei o ia lamba ia te, oi lau tua oi. O le tangata e te le fia iai, o le tangata e te le alofa iai, o le tangata e whai ia maufiri. Amen. Pena apo le mafua angale na mai a Iesu le whata oto i le tangata lea na alu ese ma Jerusalema e toe alu watu i o Jericho. Alu ese malima malea. Male manuia o Jerusalema, o le ata o le fale falawa, o lo o iai manuia, lea oto e fo i Jericho le ata o le lalulangi Jericho. Ai fasia i lo le ala. Amen. Langa iai lea o na fesili o ai lo tua oi. E tele me sau ia Iesu e ai piwa lu i ele a fo ia. Ele fai tu la fono. Lea o tu la fono le tangata e fai ele tu la fono. Amen. Lea au mai e lo le fata oto masan. Ai o mai ta tangata e totoro. O le sālebi, o le whaitaulanga, ma le tangata la lea e ta ua o le Sa Maria, o le tangata o le fili o le Israelu ia vaitau. Amen. Ai ngā sawa Iesu whaia le leinga i le mālea o le Sa Maria ma le Iutei. O le leinga. Ina ia, ave esele le fealo fani le bao Sa Maria ma le Iutei. O penala le a mai ele tūlaf, ia tātou fealo fani. A whai o iai se inga i tutono le mafutanga, lea watala noa mai le apostolo o Ioane, ia tātou fealo fani. Pa mai leo le whai upu le espulu ma le lua. E le pei o kaino ua i lona leanga, na fasioti fo i lona laba uso. Se hale mea na ia fasioti ai ia te ia. Ona o lana mio ua ina leanga. O le a mio lona uso. Ua tonu ia. A mai lo leo illustration. Ai au mai le whaatai te inga. O le maa kaino malona uso a pere. La menga ita i fua kaino ia a pere. Ona walo fa mai le atua ia apelu i le whainga o lana taulanga. O lana taulanga e whai mai tutono o lona loto. E leo se taulanga fo i le eva waka le hai me taua kwai le a fruits la au e kau kwai kai un la kwa au mai pai e le taulanga. A le taulanga a apelu o le mea ngai a fili mai lona loto. Ea, o le mea sili o na tahaua, ma le mea sili o na mawalunga i nona roto, na ia whai taulanga hai i le atua. Anga o le o e whaia la taulanga. O le ane mea whai taulanga, o le taimi o le tāpua inga. Tongo winga o le mafua mai tongo rotu ia le whealfani, langa o lenga o whealfani ia so. O le o ngai osi le taulanga,
o le la fai ngā taulanga, a tupu ai maripisa. Amen. Ia lai fai mai, ona wa le anga le loto oai, o kaino ia apel. Ona wala fa mai la le atua, i le taulanga, e alofa po i le atua ia kaino, ai o le mea sili, o le mauti, nga fai ai le taulanga to rua rea. O le anganga le lei, ma le anganga sili, tai ia apelu, na o si ai le taulanga. Au kaino, o mea tau atuai. Amen. Hallelujah. O le asa, o le awa onga la le nga tupu ai le fea lo fangi o le uso. Ia lai a mai le illustration lea po se whātai ta inga. Lea a mai, i auto manatu la manatua le fea o le afoi, le auso lea. Tutonu le ainga. A o le oe tāpua. Nga mafua i o na le fea lo fangi. Pasioti ai lo le kaino, le tama leo ape. Watu a mention i o le urua i mention po le uruta ua lea o le angasala. Ono lea o le vao kaino ma ape. Ele i mention mai le upu angasala i oi na upa ua antamba eva. E whako a ta ua mai le tuspa ia. Amen. Ta ua mo le a urua i mention po le urua ta ua se upu le lefa mai ai. Wanga sala ai a taino ia a pelu. Ona wa e fasio tilo nos. E fasili atu le atua e mai kai ai. E peo au se leo i lo usa. Amen. Pa mai leo le atua kaino o lo o ta oto mai le anga sala i faitito. Amen. Nga pato anta ua i le anga sala. O lo wa i mailo na loto i ante oe kaino. A o oe e te whaatonu le angasala lea. Nongo winga le pule le angasala i ante oe kaino. A o oe e te pule le angasala. Amen. O lono winga a ele whaatangaina le angasala i tutonu i ante oe. Ele mawhainga urufale mai i ante oe. E hai tāti a le angasala. Ma foi se longa ta te pai le angasala fato a sauri o le angasala. Te longa ta te kolosia le lainga le amasia a le wingo le angasala. Fato a ta o le angasala. Ai atu wa le angasala ia. Pipe le angasala ia. Le se me tatu ke o e foa e wha wo ia le angasala. Amen. Le ala walanga e ita. Walanga e angasala. O nga ua ita fua lo loto. Ma le anga fua lo loto. A o sta ngata fia. A le a me ua wha no ai o ia kaino. Le a se me ua le fia. Ia o o ta ngata fia. Amen. Le ala tala noa mai ai. O le lenga e mawai le fea alfa. O le fia e mawai le fea alfa. Amen. O le alofa lea whaatino o le atua. Iai le tātou maluta eo. O le Filipo Santani e sawe ngā oi le tātou le lenga ma le atua. Sawe ngā oi le tātou le lenga mo tātou uso. Amen. Baba aila le uso tu ofe. O kaino lona uso a pena. A le ala sau fasioti. Ole la pata inga la lea. Ia tātou whea la whani. Ia la mai e lole le whātai ta inga lea. Aisea. Ona o le loto. Ia wha mai. A e alofa i le atua mai lo loto ato. Molo wanganga ato. Molo tino ato. O le alofa le whaatino e te alofa i le atua. Kei fo ona e alofa i lo uso. Do tua oi. Amen. Pa mai leo le whai upu lea lea spululua. Se a fo le mea na ia fasioti ai i a te ia. Ona o lana nio ina leanga.
Ele ile anga se a mio a foi a kaino mua. Ai ono o lona whaatinonga o le mea lea ua o ilona loto. Ua whaatino ai lana ngā nuenga o le whasio tio sio nouso. Lea lana mafuai. Ua tau lea ngaina ai lea mio a kaino. Ai whaafitai e lea tua mai lona whaasala ia kaino. Ai koe tangi kaino i luma o lea tua. O te lela vātia le whaasalanga. O lona winga o le a uola whaaseva loa ina i lela. A le alofa muti fo i leo le alofa ngā alofa ai le tua ia kaino. O le tangata na te whasio tia kaino, whaafitu mafitu o na o ia te ia lo le an. Mai. O le alofa leo le tua. E o ia na tātou le anga. Amen. Ale mafua anga fo i le nā fio mai eilo nālo. Ina ia, awane o tātou toia mio le anga. Ai avea i tātou ma tangata mio le lei. Tangata mio le tonu, o lona fina ngalo aua nei toia mio le tonu. Ai avea ma tangata mio tonu. Ia le ata leo kaino ma apelu lea men whateitainga. E oi hai na whasioni, ai ngā lofa i ai le atua i le atali. Amen. O le tangata na te whasio tia kaino, mata lai whaafitu, nau whaasala e. Ngā alua leo kaino. Amen. Awa ina lena mauala na whanau. Ono le alofa whaapale pale, ma le alofa lea whaamuti bale o le atua, e le mawhaia ona ave ese maia lona mawhauwhau ia i tātou. O wholo na whina ngaro aua ni whano i tātou. Nea ngai ese le tangata leanga pūsinga le mea ma makwaku leisko ingo kaino na mafua. Sila fia le leia i le atua. E le o se anga le alona tali kaino. Ono le tangata leana kalua ina le loto kaino wale anga ilo na loto na mafua. Mai vo le whatupu e whapea. Ngā halanga visa, ngā halanga whasiot. O ngai o e tāpua i le atua, wai le tāpua i mai sesi a tia, le manatu leo satan. O leo e tāpua inga i le atua, ai tupu ai le masenga, tupu ai le whiawhan, whasiotia e lesi. Atu uina i le fo mea mei saua e whau le mea, i atua ia lau tāpua inga i lo atua. Amen. Pa mai lor whai upu le spurmal tonu, tumba le lua. O i tātou, o i lea, tūtou o usoi, aua tau te ofo, te ahita mai le lalolangi i a te autou. Aua tau te ofo, te ahita mai le lalolangi i a te autou. E te maua i o le whai upu le. Ma tā upu le sfuru ma limo Ioane. Le lau tango e whai tau atu. Whai upu e sfuru ma le balu, ma sfuru ma le iwa. Ioane sfuru lima, whai upu e sfuru ma le balu, ma sfuru ma le lima. O ai le ita mua iai. Ona ita le ia te tato. Pa mai whai upu e sfuru balu, ma sfuru ma le iwa. A whai e ino mai le lalolangi i a te outou. O outou loa. Ua mua ona ino mai i a te o Yesu lea. Ilona ino i a te outou. A whai ani tangata o le lalolangi outou. O ua alofa mai le lalolangi i ona tangata. Ai leni o le lalolangi outou. A ua o filifilia o tau nai le lalolangi. O le mea lea e ino ai le lalolangi i ate o tau. Pa mai leo le mta au pule spulu fitu fai opo e spulu ma le wha. Ua outu uatu la ua fionga i ate o tau.
Ua otu ina atula ua fionga ia te ila tou. Ua ino fo ile lalolangi ia te ila tou. A wai le nio le lalolangi ila tou. Pa pei oau. E le so le lalolangi ia. Le lefa mai i. Tātou. A whai ino e ita mai le lalolangi ia te tātou. Olo tala no ile ino. Amen. E te alu no ile tu. Ele o le lalolangi, fo lalolangi le tala no ai I o le cosmos world. O le tuina na o le tino, tuina na o mata, whaalia dia vale o le nei lalolangi. Ele mai le lalolangi, ai mai le tia Apollo. O le tia Apollo la le ita ia te tātou. Ina ua, ta ua oe o le atali po le afine o le atua. Ta ua oe o le ua tongi o laina ona o le toto Iesu Keriso. Ita ia te tātou, ona ua iai le tātou le leinga ma le atua. O ita ia I tātou, ona ua tātou o ese partulanga ia sa tātou wola I koe patasi mai. Ai wa tātou uru whare mai I le atua. Ua matua ino alanti Apollo ia tātou. Ona wa vea I tātou ma whānaua le atua. Amen. Ua sausauina I le toto o Iesu Keriso. Ma ua tātou le lei pa le atua. Wale aila sana vanoa ia tātou. Ona wana I loa lele. Wa tupu le whana vela. Wa ho o le tamba le la. Wa o le teine le la. Wa o le tama lea malitina. I manuia sa o iai. A le leanga o lo loto e pei ona ave o le leanga ia kaino. Amen. Lea la. E ita mai alele fa mai Yesu. O le ino le ita. E mana tua. O le ala ino mua ilo tātou master. O le tātou tai o Iesu. Fatoa ino vai lea lofa o le atua whapale pai. Saua kawa taua. Saua taua whai e pui I tau. Aisia, lea ngai eilo na mana. Lea, e pui ma la vea eita. A saua le tia Apollo mataulia I le ise tino. O le nganga. Tāte le loa na tonga fiti mana mai lei. Ai saule nganga leo le atua. A vea matalita ia te tātou. O le ala le tau mawhai mai o mea tātou te le loa. O le nganga na te sila fia. Le pui. Fa mai e mua ino mai ia tia. Ona ino le ia te oto. Le fa mai e fa upule spun maltonu. Oi tātou a tātou loa, oi tātou I leola sai leoti. Pela, oi tamai, nanga leo tātou leola, a sa tātou leoti. A foi le fa mai tātou te whanau mai maleanga sana. E fa mai le ione tolu fe potosu mo leono. O le ua ia te ia le alo leo le atua. O le ua ia te ia le alo, ua ia te ia le ola. Ua ia te I tātou le ola, tātou le oti. O le la ua ia te ia le alo pa ua talia Iesu Keriso e whai mali ma whaola. Ua ia te ia la le ola. O le ia te ia le alo, e le ia te ia la le ola. O le toa sa I lunga ia te ia. Lea le toa sa, tātou te whana nau mai ma le ansala. O le taimi tātou te talia ai le alo leo le atua. Amen. Ua aveseina la I tā ua mai le oti. Oti whale angana. Aia, e tāu whale mai le ola. O le ola le alefa mai Yesu. Na usau ina ia o tau maua le ola.
maua a tili ai lava. Ka mai leo fai upu le, fai upu ale sifunu male, pa. I le ola sa i leoti, a wā o lo o alo lofa i tātou i le auso. Tā tātou le pōni uri. A le taimi tātou te sāba bali ai le malamalama o Iesu. Ma tātou sāba bali ai e whaatino le alofa o Iesu po le atu. Ona tātou wāno lofa le li tātou usu. A le whai mai, ia e alofa atu i le li i lo watua, i lo loto atoa, ma lo tino atoa, ma lo wanganga. Whapei o oi i ante oi. Ia e alofa fo i le lua te tua oi. Kai mata lea. O le mata whai oi lea ta ua. Leanga o le vā mai atu. E iei le mea lea ua tupu i tono le mawhitanga. Whawhea na whaatino le alofa sili o le atua. Whaatino le tātou alofa i o tātou usu. Whaatupu le whian whaninga i to tono le mawhitanga. Amen. Au mata atua uia i nei ba tau i la ulava lea mata matanga. Mata matanga i le ngata ina o mata i le upo le atua. O mata i le lalulangi mana mingoi mai. Mata i tutono o mawhitanga o lo ta ua ai le suafa o Iesu. Amen. Pa wha tusa ma le tala noa mai al tus pa ia. Na manatu ai le wha noa le tūlanga o iai. Amen. Wana eise whian whaninga. Ua whauale ma lo lea. Wana eise whian whaninga a o uso o lo tupu mai tono al whaoltanga. Na ta whanoa ai lea whapea talo whai. Ai o lea ta ma aia lea. Leanga o lea tala no mali mita upo e lua. O wha ai longa ia. Tātou te iloa ai. Wa o yaso e ngata ai. Ona wa le aise whale whaninga i tono o mawhitanga. Amen. Tau mawhai mai le whili whapea tātou o lai le lei. Amen. E tātou tusa leanga o tuspa ia o le lafo mai lea o onga i a te tātou. Ai o se mea ti mata e leo benga, toi a fua se tai au fou, tilo po ani mea o wha le tonu whao, ai am ese e toi whatomu, ine meto tia fou, ma le manatu fou, ma whaalinga fou, ma ia te ia, tātou te sāwa bali ai. Alleluia. O le mea le whai mai ele tala tuspa ia ua le toi a can't afford if we have little oil. Te ala titi lor swa paingata tele la ona tau wha tusa. E wha amala mana maina o le ala. Lea tātou te sāmbali ai. Ona ua, oi titi le swa ua i tsto mo le wha. Te ala wha mai ai. A matau whiano whani le mawhitanga. O le polo inga lea Iesu. Na mai le au apostolo. Ai le itu ua lanula. Ia o tau whialwhana. Ba ai la le oso mai e le fili. Kangai poto tene le. E wha mai paulo e a kolonito. Aua ni o tātou wā lea i ana tonga fiti. Kāru sosoni mai o le anganga. Pa ia o le atua. Ma nei al tala le atua ia kaino. Kaino o lo ta oto mai le angasala ni whaito. O lo ua i mai lo na loto i ante oi. Ma kua ngau mai pe o le nau o le eila i mai tafe lo na nau mai i ante oi.
kaino ai le pule la le anga sala ia te o oe e te pule i le anga sala. Te alfaninga e pule ai ta ua. O ta ua e whatupuina le upu fe alfani. Ka te anga le le iai o ta usa. Amen. O lea, o le whatumunga lea o le leinga. Hallelujah. Ia fio mai le atua le maafutanga. Ia iai le leinga, iai le fe alfaninga. Painga tasi lo le loto i lunga o le afiafia o pito o lunga. Tasi le loto, whainga tā tele o na tu wha, tasi loto e tele, se naulua furu loto ai au mai i le loto e tasi. Nganga tasi o le loto, a fio mai loa ma le nganga pa i. Hallelujah. Pa mai whai upo le spun marwha. Oi tātou a tātou loa, oi tātou le ola. Awa o lo al sai le oti. Awa o lo al lofa i tātou le auso. O se le alofa o lo tu mauia i le oti. Oi lātou uma o e ita i o lātou uso. O fasioti tangata e lātou. E ia ngā mai ele tala i a kaino. Apeli. Tamai, uautou loa foi, ele ai se fasioti tangata e tu mau ia te ia le ola e wha mau. E voi taimi e le wha pia fo le fasioti tangata se tu lou tato wole a whatino. O le i tau lo uso i lesi. Ma e whaia tala o lesi. Te ki loa foi o le makua sifi Pamaila e feo lolo lalo tātou whaatino le fasioti tangata. Ina i lo upu tātou te la foina, e manua hai le nganga o le na maliu wai kerisu. Hallelujah. E tupu le tātou whea alfaninga, hallelujah, tātou tala noa fantasi. Ile le leo le ali. Amen. Pa mai leo fai upu le spulu ma le ono. Pai e le tu mau le ola e wha. E le tu mau ta ua i le ola e wha mau. Tango le ola e wha mau, a le tu mau. Oi ta uala. A lupa tante le o ola i o. Te awhai. E te sila ane ma olo. O whatupuina le whea alwha. O whatupuina le alofa i lo uso a tangata. Lo uso a au auna. Lo uso a kalesia. Hallelujah. Dia macam ngan winga, malia macam ngan winga. Hallelujah. Tuan ni yang biasa jom sing tulo. Lengan ngana faa tema. Oleh ita lo il fai fiau. Tulo ilunga anu lo fai lana i kalesia. Atato mata. Amen. Ele leia sau mafa marnianga. Alo wita le e tema. Wa ita el faltu al fai fiau, e ita el fai fiau. Ole ngan ole nganga fa tema. E manga ia le nganga fa Timoteo. Hallelujah. E mawai fe alfan. E mawai fe alfaninga. Pa mailor fai upule e sun maleono. O le mea lea lava ua tātou loa ai, le alofa ina ua tuu ina mai e ia, lona lava soifua e sui ai i tātou. Te alofa whaatino leo Iesu. Pa mai leo whaalapita inga leilano. A whaina alofa mai lea tua. A whaina alofa mai lea tua a mailo na alo. E sui tūlanga i a te oema. A vea foi oema sui tūlanga. E tolo pulou ma avela whaafitai le au apostolo. Amen. Na oti whaamaturo, ngā mali liu whaamaturo, ono lea, o le sui tūlanga i ante oe mā. Ina ia au mai le tala le lei, i tūlu inga o le lanolangi, o le iai sa moa. Whaafitai ai, avela whaafitai tūlo,
tolo pulo mo fa te yatu le au apostolo e ngata fo ilea o le au a ilatou o tamā o le tala lelei a na latou moni maia ia le tus ia le afioga le atua. Amen. Te ngata fo ilea o nei tangata sa fasiotia fa maturo. Amen. Ka maloe ia lesi tangata ua o Polycarp tatula'i mai a Yone wisele sa tau moli mai le tala lelei. Hallelujah. O tangata sa latu a mai le tala lelei. Ina ia o mai le tala lelei. Awane ingata i o Yerusalema. Awane ingata i lungo i Galileia. Awane ingata i Samaria. Aia o mai tulu inga launa. E lefa mai ai. Tātou loa na tu ina mai o ia e pai masui o i tātou. Fa mai lea. E ta tau foi o na tātou tu ina ato tātou wola e sui ai le auso. O le nganga whaaftai lea. Whaaftai na oti wha māturo, ma liu wha māturo. Ono lea. Sui tu langa i a te tātou. A ia hau mai le tala lei o tātou teimi. Awane i mutai o. Amen. E di i ai le li. Fa mai fai upule spulu male fitu. O se wa iai le oa le lalo langi nei. Pe ai no atu e ia lo na uso ua mativa. Ai punitia lo na loto alofa ia te ia. Pe fa pe feo na tu mau le alofa o le atua i le tangata. O le alofa fatino. Amen. Ia o tātou loa le winga. Ai o mai se awa onga, ma se lapta inga, ma se toi whangu ia i tātou. Ilo tātou tiu te whai tono le maftanga. Pa mai leo le whai upule e spunu ma le balu. Lau whanau e, aua nei tau wale lofa atu o le upu ma le ngutu. O le amio ma le whamao. O le tangata lewa a mata o na fia first love to Christ. O le tangata ua whatupuina. Ua matuana unaulo na ua ia lofa. Ilo na tua. Amen. O le vanga mua le whai mai. Lau whanau e aua ne i tātou wālo lofa. Tau o le upu ma le ngutu. Aua ne i tau wālo lofa. Ma tau lia talitonunga ia le talitonunga wha pau. Aua ne i tau wālo lofa atu ia i lātou. Ia lātou talitonunga o upu. Upu lo tala noa i talitonunga. Doctrine. Tu wha pau, mahanga wha pau. Aua ne i tau wālo lofa iai. Lona lua. O le ngutu. O lo sa wele lau whaiba. O lo tala no fo i talitonunga. Ma mawhauwhaunga. Le toa lua lea. Le wa tupu ain whana velabe. O le au gnostic. Ia le whanau mai ele upu fo gnosticism. Ia male bei Denise. Talitonunga ia o lātou poto, mo le lātou loa. Ngā o i lātou e iai le poto ma le ata mai. Lātou te sila fia ai mea uma. Amen. A le la tau mo whai mai a le apo ia le apostolo. Aua tau te ara lo whata o le ngutu. Upu ma le ngutu. O le a mio ma le wha maoni. Tala noa mai lole ia te i tātou mana tua o tātou a mio. A mio tātou te wha alolo whai. O le a mio e tupo ai le whelwhaninga. Amen. Ma ia tātou tū mau ai wha maoni i le tātou ami. Aua tau tā lofa i tali tonunga e au mai le tō lua le. Amen. E wha tupula i aile le whelwhani. Wha tupula i aile le alofa. Le ngata i le alofa i le atua le alofa i lo usu. A ia tātou whapena, ona ia te i tātou le amio le lei, aua nei whaia le amio le anga kaino, amio tonu ma le amio le lei e peo a pen, e tupu ai le, whanau mai ai le leinga, whanau mai ai le whelwhaninga i to tonu o le mawhitanga. Hallelujah. Pa mai lor whai upu mai le tala no mai le whanau e.
Te fone tātou tala noa, o tangata o lefa to a mata no na lofa I le li, a le whai te tenga aua ne I nofo o tali tonunga lea, I to tongo lātou loto mo lātou mafofau. Pa pena fo I tau ta maiti o lo tala noa I le kaule lea, ai mai se fo I ta maa. Aleluia. Le lefa mai whai upu lea sifunu ma le iba. O le mea fo I lea ua tātou loa ai. Ua I le upu moni I tātou. Tolongo winga e loa le leia la le lalo langi ma tātou wa nio mo le tātou wha maoni. Mauti no ai, ua ola I tātou I le upu a le atua. Aisea, a fo I le ua tupu le whial whaninga. Ua tupu le leinga tonu o le mawhitanga. Ua tupu le tātou whatanguina o le tātou le lei ma le atua. Ua tātou whialo whani ai mo le tātou atua. Sila mai le atua. I lona halo Iesu Keriso. O lona toto ua mama ngalo ai I tātou. Ua taua mi o tonuina ai I tātou. Ua matua a bea I lo I tātou maana whanau. Amen. O le whanau whialo whani. O le whanau ua maua le lenga maia lo tātou atua. Ona oi, ona o Iesu Keriso. Amen. Pa mai leo le whai upu le spuruiva a anga I le luspulu. O le ola I le upu moni. A le atua, ona I loa le o I tātou. Lia. Pa mai le whai upu e spulu ma le iwa. O le mea fo I lea ua tātou loa ai. Ua I le upu moni I tātou. Lona winga ua tātou wola I le upu moni e le atu. Ma ua e wha mau e mauti noa foi o tātou loto I luma o le atua. Ua iai le upu e tonu ia te I tātou, ua tātou wola I le upu a le atua. O ngā mauti noa le I tātou. O lo ua sila mai le atua. Ona ua sambali lo nātali I le upu monia ia. Ua ola lo nātali I mo lo nā fine I lana upu. Pauti no le leia le atua I tā ua. Tili ai lo na fia ma lo na ori. Tili ai o na tātele ina pele tātou whialwhaninga mo lo tātou atua. Ma le tātou le leinga ma ia. Ona ua tātou wola I lana upu. Mauti noa lea lo tātou se kiwa. O lo tātou puinga e luma o lo tātou atua. Pa mai lor whai upu le lua se puru. A wā pe a whai e whasala o tātou loto I a te I tātou. Ua sili lava la le whasala I o tātou ele atua I o tātou loto. Tātou te lolo o le whaia o tātou le sāma mali le upu longa winga la. O le alai whasala ina I tātou. Ai sili ai lea na whaasala I tātou o le tātou atua. A whai tātou te le whiano whani, ono whasana la tātou. A whai tātou te le anu lofa I o tātou uso, le alai no whasana tātou. Ai sili ai la, ona le fia le atu. Mama tua whaasala ai tātou. Aisia, o le whaia le tātou wa mi o tonu, tātou wa mionga I le opu le atua, tātou te alolo whai o tātou uso. Wa tātou le whaia, whatino le tātou wa mio o tonu, tātou te whatupu ina ai le whianu whani, e mawai le lenga, mo tātou uso. Ai siri ai, le fia ai o le atua, lo atua mo le tātou atua, ia tātou wa mio. Aua tātou te a mio fantasi ma le nei lalolangi. Aia toi fuata ina o tātou loto. Oa, mo ia malona fina ngalo, mo ia malona malo. Aleluia. Pa mai fai upu le lua sful malitasi. Wa mailo, wa tau fai. E au pele. Ola au pele, sili o ma pele, i wong pa pele, i lo loto.
A lea ua tau pele oe, tau pele I tātou e le atua lea. A lea whai mai ai lo le apostolo le au pele ua tau pele, pele I tātou a whai e le whaasala o tātou loto ia I tātou. Amen. E maua ai I tātou lea, le wha malosi I luma o le atua. A tātou loa I leo sala, tātou tusa ma tātou wa mio le tonu, ma tātou wa mio le anga. Ono wa tātou le alolofa I le atua, tātou le alolofa I o tātou uso. Wa le mawai se le lenga, wa le mawai se fe alofani. Le ala e whai mai ai. E maua ai e I tātou le wha malos. Ai a whai tātou ke de whaasalaina. Te a whai o le tātou ke whaia le ani o tonu, ma le ami o sao. Ma whaatupuina le tātou whialwhaninga, whaatupuina le leima. Pa mai lea, e whaamalo si a hai I tātou I luma o le atu. E sa o le le. I lau lama lea fo I tanunga, ma lo uma whauwhau, ma lo fo I au o nanga. Wita a whau te ita I so uso. Makua le maua so usa o tonga. Le tiola whai mai le tala tuspa ia. A whai te alo sauni lau taula. Ai a whai o yeise mea o le makua a e ita ia I lo uso. Leva mai atu le sa foi sa wia malana povi se tulo a le o le povi o le mamoe. Ia po le oti. Te la sa we faile lua o singa taulanga. Ai vai atu mo o la le tangata le makua. Ko e anu pai ai pai se. Ko mai le o le afo la patai. Tu le ia la tamai mamoe I po la oti po la povi. Po lau fas falawa, po lau fa papa, po le lupe, ai taimi ia. Po le mantangi, tu le leia mangongoa le lei I. Ai halu lei e whaile le lei ngā malo uso le. Le lei loa o lua, makua fosi, songi lesi, songi pa ia, amen. Ia, ma wheano whani wa maua le lei. Pako a e sauno, tango I lau mamoe. Tango I lau oti. Le alava lau taulanga. Fato a e aluloa abe I le whai taulanga e whai tau. Wale se mea se au ngata te o e whai taulanga I le li. Ama kua I kalus. Whawhiwhenga e le ilo. Whawhiwhenga e anu e whai le taulanga I le atua e tele o. E tele o sila mai lo ma vai. Ma lo uso le. Le ama kua hita. Al ma ngaia I o le whatonunga mai. Amen. Tali tonu foi whapetonu o mawhitanga. Ale mea lei. Awa lei ta fualota loto I le si o tauso. O le si o tuafina. Le whanau eisi. Tianga lapa le whanau eisi le ama lea. Hallelujah. Ai a sa o alo loto. Amen. Tonu lau loto. Wa le loto ale whaia le mea. O le loto ale fa o le lisi taimi, o le loto e tonu lisi taimi, o le loto e sa o lisi taimi, o le loto foi le anga lisi taimi. Hallelujah. Ona, faile o lau firfiri. No lea faile lua le leiga. Ai le abe lau taula. Le la pa mai e. E maua ai e I tātou le wha malosi I luma o le atu. Nongo minga matua pati ao yoba no tua ina wa e whaia le leinga ma whaile lua whaalwhaninga ma lofa I lo uso ai tātou tele I o atu e ave le tauranga I hati. O se mana ia I o se pātaita inga. O se lapata inga. O se toe whaamanatu I o tātou mawhauwhau mo tātou lo. Wa le au ngā ia tātou o le o ngā o tusi uma I lafo mai o tātou tangata I le mai tau nilei o tātou wola. Amen. A whai te ita le whatua le whaifi. A walale a vele I taunam. Whai ia I le whatua sorry. Ia whai sau tala ia
ya fusianga famang ano mai ai tantele yo lumoleli e tapilelu le lu tu fa jasia tu fa le nga hallelujah hallelujah ole alofa sili ole atua e loai oi olona tali e loai oi olona fi a fai fo wa bangaia le lao ai fa le nga ole alofa le le o mafai ona babai lungo le lao ai matua i whanau matua le tioa patusa ma mai tala tus po ia o tanto whanau o tamai o live lungo le lao ai wa foi pisa i lungo le ai ese le manai alo ta whanungo atu i lanto si ufonga mo lanto leo pisa o ai leo o ta alai ta milo ai le nganga o le alofa hallelujah le alofa mai le atua le alofa ai le tamai se ana whanau le tama po le tina pe fo yein mai nei o tatou matua pi ia le ia mono le matango fi le foi tatou te iai anga ia tu le fai wina le nei tu sanga ia o le mai tau o le alofa ai me alofa ai e pei ona vai me alofa mai lo wa tu e le tatou tua ia fo ina mai ai le pepe ina ia pana mai le tongiola ina i tatou o le alofa fatino le o lo wa tua mo le tatou tua le alofa muti male le alofa tu no lo wa tua a capella e alofa mai ai i le laran fa mele fai upule e lo folulua o mea uma fo'i tātou te ole atuai. E maua mai i a teia. A wā wa tātou tausi i ana polo inga. Tātou te whaia fo'i mea ele lei i ona loma. O le mea lea a tātou wole atu i a teia. O na tali mai lea i a tātou aisea. Langa foi le ua whaila o pito la au mo le tātou whaiba. Amen. O le tātou alofa, i o tātou uso, tātou watupuina le whialwhaninga, watupuina le lelenga. Amen. Ei ona watupuina i le atua le lelenga mo i tātou ona o lona ano o Yesu Keriso. Ia lātou se mea lātou te wala au atuai, matali atu oi ma wala au i a te ia. Amen. Ea, e tali mai o ia e lau wolenga, ma lau ki talo atu i a te ia. Hallelujah. Ka mai lan whai upunga e. O wha amanianga umale au mai whai upasumali. Te au mai ai umai ma i la bea mai ai le whai upalu fultasi. Mātou te loto e mamai luma o le atua, a wawe le tātou wola i upumoni e le atua. Wa tātou loto e mamai luma o le atua, whai upelu se pulu, tātou sao loto ai luma o le atua. Whai upula e lufulu lua. Ia le tali mai ai le atua, to se mea, te wala au atu ai ma whatonga atu i ate, ai tali mai lo atu. Te lor ma fuanga foi le na tali mai ai le atua ina ua whaile le Jehova le atua ia Isaia. Tau ia sia ua tali sia perfecta lu atu i tātou le tupula le o Utah, te tamau eskia. Ia whaia eskia longa mai lae ma waia wa mai fula, mai fula lenga ma waisto ina situ. Alia waisto ina ia palava lea ko ia sau mali le sau ia sau fa mai ngai le i lo to lua malau fa nau ia ai sau ngi mai te sau ta fe lo ai wo te ia isai fa umanga fa fe au le yo lo na fa ai ko fa le tu mali e mai lo roto sau ia ko sui o il fa le eskia tu ia fa ia le la to fa popo atu ni sia so
Ni stau sanga se sulu ni mai o lai. La ngala o tangi mai le tupu. O mana wo. O talia fo ilana tangi. A le tangi a isikia. Ma kua to e lau uma ia na mea ia sa fai. Ilo na faa uma tia ino tupua a sairo. Nga ifo ia le nuo Israel. Fata ma ia uma ele tupu. Ba ingo fata ma ia tupua ngai nga ifo ia ilo mo. O mea sa fai ilungo mea maulunga no fa solo ia umailan. Ina ia tasine no fuanga o mailo nu o etapua iai na o Yerusalem. Oi ole ala fai nga ole la batua ole le malielo lotoli ile la rangi. Dali leo le tua. Le lofa fatanga ole tua na tali mai ai. Mafoa ina mai le tupu le suru lima tau sanga e ola. Amen. Kei loa anga alu le taimi le eskia. Te manua le whanau mai le tama le o manasi. O le tupu le nga makua sili ona le anga i tupu uma o Israel. O Utah. O le taimi le o bailua ina le malo. Tama le o manase. O ngawa. Ia lango fai ale loto eskia. Ale mele tau moni pai. O natali mai leo le tua pe a e olea. O ngawa, ua faila ua mio tonu, tanto ua mio tonu, tanto ua mio le lei. O le tanto ua mio ua mawhaiai. O le sila mai le lalolang. O tanto ua whana ua le tua. O no whatupuina le leinga. Mo tanto uso, whatupuina le whialwhaninga tonu o maftanga. O lo tātou alofa o lesi. Amen. Lea lai whamai. So se taimi la tātou te bala awai ma o le atu ma whaatonga i le atua. Ona tali mai lea o le atua. Eia, nga tali o ia Esekia, ona o ngalu nga fai, na fai e Esekia, na malie ai le fina ngalo le atua, i le ngā luenga Esekia, le ngā laio na wha au popo i ai le 15 tausanga. Wha pena la tātou. To se taimi la tātou te bala auai. Panatu, ifo ni se taimi. Talo le ali ie, a whai wal mātou so ona o le atu, ai le tusa ma la mātou wā mio, wha mole wha ma ngalo mai i mātou. Amio, le aise amio tonu, le aise nga o le amio le anga, le whaia se le leinga, le whea alfani, mafuanga le alwhaia le tita. Wa mātou so ona ole, wa mātou so ona bala au, wa mātou so ona lafo atu mātou manaonga. O la mātou wala lea ma leo mātou uso an tangata. Ono o whewhea i lea ilu mo iau, wha ma ngalo mai ia. Amen. Wha mai leo whai upule lua spun ma le lua. Le wa iai, naenga lona lua, a wā ua tātou tausi i ana polo inga, tātou te whaia fo i mea le lei i ona luma. Tātou tausi le polo inga, o le hale polo inga. Ia tātou whan. O mea le lei, paia i ona luma. O le tali mai leo le atua ia te tātou. Amen. O se nui tau foi ma se toi whawhangu, ma se toi whaamanatu. O whaia le whanufani mo usa. O whatupuina le anganga le whanufani. Whape I mai la ua mio luma o le atu. O le nei la ua mio, o le anga la ua mio. O mea umai e lafo tutonu, ma tātou mata iai, ma tātou tilo iai, amen. A whai o le anga, ia, a ese le loto le anga. A whai o te leo whatupuina le whealwhani, whai la se whaingaina ia maua le whealwhani. A whai e soro mua ia te alwhatupuina o le māseinga tutonu o le vāuso.
matauria whamaitala atus pa io o le mele sili ona ino ai le o le whaatupuina ea o mea tupu ele masainga o le vāuso. Aleluia. A whai la lo te mata atu ila ulisi le o tongi o luma se tulou. A whai ele anga. Ave ese. A sui atu ile le. A whai ele o tonu. Ave ese. Sui atu ile tonu mo le mata ngofi. Tanga ya. A o wole lama whaatonga ile atua. Ona. E mawa ile leima. Ona watua le whai ala ua mi ole. Ora o tua le whaatupuina le whian whanu. Mane le lenga i tonu o le mātanga lai e ngā lue mai ai ma au auna mai ai i atea. Nanga o le atua le tātou ti au auna i ai ma ngā le lue. O ia nao e tali mai ma fsosoani mai. Ia mata pena lau tauni. Aleluia. I le ola e wha mau. Pa mai lea, o le nei po ila na polo inga ia tātou whātua i le sua whaolona alo o Yesu Keriso ma ia tātou whealofani whāpei o na tuuina mai e ia o le polo inga ia i tātou. Ia tātou whātua ia Yesu Keriso e tauami o tonu ina le tangata ina ua tau ina ua whātua ma tali tonu lona suafa pa ia. Talia Yesu Keriso e whai mo nā lii mo tātou whaola. Pa mailo le vanga lona lua. Ma ia tātou whaarofani. Lona wingala e whaila le tātou ngā wenga. Ke tiola pa mai a kopo. O le whātua a tō mga wenga. A leini ngā wenga. Wa matele whātua. Tō le la ngā lue fantasi whātua le tala no mai e Roma. Ia Paulo ia Roma. Amen. Ai mai se fo. O le whātua mga wenga le tala no mai e Iakopo. E ngā lue fantasi la me le whamai. Iau tau whātua ia Yesu Keriso. O le poro a inga lea. Malea. Ma ia tātou whaalfani. Aleluia. E lefa mai e lor fai upo lusfun malfa. O le tausi foi i ana polo inga. O lo tu maule tonu i anteia. A fai tātou te tausi le polo inga lefa mai whātua i a Yesu Keriso mai e tātou whealofani. O lo tu maula o i tonu i a te tātou. Pa mai lea. O ia foi. O ia tu mau tātou tonu i ante ia. O ia foi o tonu i ante ia. O le mea foi le nei ua tātou loai o lo tu mau o ia i tonu i ante tātou. A wā o le anganga ua ia foa ina mai ia i tātou. Le mea lofa la lea o lo na nganga. Pe ia foi na ufailo le taimi momu. A fai tele tali tonu le persona lo na tonu lea o le atua o le anganga pa ia. Amen. E a tonu e avea foi le matau. Tātou ti tala no ai. Foi mi whāto a ia. Na fai ai a leo lau whiriwhiringa a leo e whaafonga. E iai le anganga pa ia o le persona lea o le atua. Dei foi oi mahau. O le nganga le tonu ya tau. Mata fo ile tala fo ile a eskelu. Fa toto fo ile ponga i ni mamang. Petalaya tuami ngoi mai lo ponga i. O so ale o le ponga i violea tangata malea tangata lakua di form up mai. That's tia mai lo. Nga ponga i. O la mo form up, ai le se nganga, ai le se o la ye. To mai lo le tu son. Te kango e a vesian, mai le ai o la mo ta fa yo le o po inga mai o le nganga. Ia ma le ola i. Au mai lo le tu le ola o le nganga. Pe o ko meki mai me.
An ese fo ila le nganga le stonu ya tatu. Ia lu ese fantasia le ola. Ono na nganga. An ese ai male toto o le tangata. Nanga le toto ia le ola. Ape ngala o. Au mai loa mahamtang matangi. Alas au mai ai le ola ma le nganga i le tua. Nga ola ai le tu au le tu taua Israel. Ape ngau mala tatu. E iai lo wanganga, iai o tātu wanganga, o le mea patino le a le atua, le wha mai ele tala tuspa ia, e whetala i mailo nā nganga i o tātu wanganga, o whanau i tātou a le atua. Le wha mai iai, tū mau le upo le atua, ono lea, le ngā luenga lilo le a le nganga pa ia, e whetala i mai o tātu wanganga, tupu ai lea o le tātou loto whanfani, ma le nganga o le leinga, ona tilo mai leo le lalulangi. O oe ma, o lona talii mo lona fine. Aisea, o so o moni o tau, pe au tau whianwha. Amen. O le tātou whasoa lea ni tai au, tātou manu tai au lea wha lea nganga, e tu sai ma le tātou matau. O lea lofa sili o lea tua. O lona fine ngalo. Wa mawhai ai e tā ua tangata o nuu ese. Ona iai lea manoa. E tā te unu whale mai ai tu tonu o whaamanianga. O le soli o le whanaua le atua. O lona nuu wa ia filifilia e whai moona nuu o Israel. O tangata wa ia filifilia e whai moona tangata o tangata Israel. O le soli lea. O tangata o nuu ese, ele hai. Amen. E oi ana whaia e le atua le lalo langi, mafua anga lea. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalo langi. Ua ia awina mai ailo nā tali e tele totas. Ina ia tali aina e le lalo langi o ia e whai mo lātua li i molota. Tau whao. Amen. O na alea, o na tupu o le tūlanga lea ua tātou iai le whātua tua. O na le whano lea o i tātou o e whātua tua i āteia. A ia maua uma e i lātou o e whātua tua i āteia. Le ola e whanonga. Whātai i le tua e le i whāpito tōna alofa. Amen. Pei ano tala noa atu. Tala noa i le tangata o lo tala noa ia Israelu ma le atua. Ona alofa le i lo na tua oi. O oe ma. Nanga o le fili ta ua a Israel. A lea lafa mai. Ona alofa lea o le atua ia i ta ua. E mata atu le tātia mai o le sa tau lo ke riso. O le tangata le nga saua, sau whaile le lenga i le lanolangi. Le lenga i Israelu ma le atua. Le lenga a i tātou ma le atua. E ua tātou le ai ma le atua. Ua tātou ulu whale ai tātou tangata unu e se to tonu o manuia. E a tātou talia Yesu Keriso e whai mo tātou alii, mo tātou whaola. Nga paunga o le awala, e mawhai ai e le tangata unu ese, o na unu whale i tonu o manuia, o le atua, ina ua, pai le tātou ngā nuena, o le tātou talia o Yesu Keriso e whai maali i mwhaola. Ona, o i lātou umana talia o ia mwhātua tua i lona suafa. Na ia abatu iai o lea manuia e ta ua ai i lātou o whānau a lea tua. Amen. E wha mai Yesu, e i loa le lalolangi o so o tau e au tau whianwhani. O le poloa ingala le na mai muli Yesu, leo o toi whaamanatu mai e le apostolo Ioane, le anga sa whaalongo iai,
Saya mata iai. Amen. Saya tango i le lo kou lea wa whetalai mai. Ioane ia tau whealwhan. Lea la wa mai e Ioane le tātou vai tau le nei ai. O oe maa ua le whanau le tua. Tātou ke whaia le whina ngalo le tua. Amen. E ala le tātou whatua tua i le tua. Ma ia tātou whealwhan. Amen. E te mata i wha, oe ia i la te oe ma whailau wha i unga i le whatonua, e le porkalame lau whiliwhilinga. E whaia oe lau whiliwhilinga. Whaia e po i le nei tūli whiliwhilinga. Pa mata o au o le atali i ma le awhine o le atua, o whatupuina le lenga. I to tonu o le mawhitanga o lo ungalue. O to tonu o lo ainga ia whealwhani au ma lau tautonga, whealwhani au ma lau whanau. Amen. Whealwhani au ma nai o mātua tausi. Le whealwhaninga au ma lau whawhianga inga. Whealwhaninga au ma no uso atua whine uso i a te riso, tua whine i a te riso. Le whanau a le atua. Tātou mata le iai ma tātou wāma aia. O maua se whealwhani, o maua se le lenga, i to tonu o le māwhtanga o unga lue. Amen. Ai mai se fo i māwhtanga i tonu o i kālesia, i le pulenga, ma le pulenga. Amen. Langa o tātou o le whanau a le atu. Mata mai la le lano langi, o sili busa i lana whanau, le feita ngai o lesi, le ai se whealwhaninga. Ona whanua noa leo le apostol. E sili ai, ona whanua noa le atua, le ta uai oe ma o lana whana. Amen. Ia mi ele atua le nei tai ao. E ton foi o le tātou malu tai ao le a whania nganga. Tā moe matua atu i nā te awhai wa iai se upu. Ia ua le tonu le whaafonga anga. Le nau ta inga o le porkalame. Aua neo tātou whano. Aia tātou maua le ola e whaavavau. E le whai mo i tātou le nei lano langi. Tā unia ma tāpenei nei loa tua mo le tātou tua. Le ola e whaavavau tātou te mafutai. O le afi na tāpenei nā mole, satani mana au. Amen. Tau ma whai po i mai ia i lana pito la au malona malusianga. Ina ia, toso ese i tātou se i tulou. Toso ese i tātou. I le manuia sa iai. E toso atu ia te ia. Olo nei unga o le afi. E le mana o i tātou le tulang. Tātou te fia maua, e ola e whaamawā. Ai le ia se si awala tātou te ui ai ma maua. O le tātou talia, o le pepe o Christmas. Lona suafo i Jesu Keriso. Tātou whātua tua, ma ia tātou whealwha. Na mawha te tele anganga pa ia i lau upu. Peo na mātou whalongo iai. A vea foi o se toi whamanatu, se toi whangu, toi ti matai le mātou upenga mo oe mo lo whina ngalo. Se tai au fou mo i mātou, i lei whae wina le nei tau sanga tama. A wau mātou o langa whaatalitali mo oe mo lo malo. O mātou o langa ngā lulue, whaatinoina lo whina ngalo ile lano langi. E pei ona e whaia i le langi tama. Pamniela o wauna, le whatonu nei porkalame, a Pastor Mike, ma le whaletua i a Sarah, ma le nofua alo, ma le au whai ngā luenga i au kilani, ia e mai se foi sponsors o malava, le aingo Keriso ma futa mai le reitai au, anga le lei mai whamria. Whamangalo so mātou whale tonu, tu mau ia te oele vi ingona o Yesu. Amene. Ia bi ia le atua le neitai au. To e whafta ia tu lava i le tātou aingo Keriso. Ia o mafuta mai le neitai au whafta i lau komeni.
tai fo i lau siaina por tufaina o le tātou whasoa ia di ia le atua i mea o malama ia toi whaatai atu ai a tātou sponsors ia o lo tātou noti mea fantasi i le nei au nanga Global Kingdom TV channel ia awa ia malona palo ia male au uso o male au whainga wenga ia o lo tātou ngā lulue fantasi i le nei au nanga ia anga le leile atua wha miatu le atua ia i fo ilana wha malolonga amen ia whaatai atu fo il sunga ia maikli insinia ina o le tātou por kalame ia mawanunga seve inga o le atua ia mai ati au nei mai Wellingtone ia o te whapia atu manuia le nei aso ua fuanga whai o nei aso ia tō whāsoi fua ona o Keriso. Amen. Au iti
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.